Bismillah. Azul fell-akent a tiyessetmatin. Ass-agi, wwiɣ-akent-d la soupe brocoli. La soupe-agi, jebdeɣ-tt-id si les recettes l'Italie. Uqbel ad nebdu, ad nsellimt ɣef Seyyidna Muḥemmed. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Atah neḥwaǧ brocoli, neḥwaǧ tlata tẓrudyatin, tabaṭaṭat, snat tbeṣlin timeqṭaɛ. Tura ad ɛeddiɣ ad qluɣ lebṣel, mbeɛd ad s-rnuɣ ẓrudiya, wa s-rnuɣ brocoli akked lbaṭaṭa. Atah, ad teqlu tura tebṣelt, ad s-rnuɣ ẓrudiya, ilaq ad teqlu cwiya ẓrudiya deg-s. Si teḥkayin ar lmakla. Tagi d ddunit. Aɛebbuḍ, akken tebɣuḍ ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad tuɣaleḍ alma d aɛebbuḍ. Hatah, ad neqlu ẓrudiya-agi daɣen cwiya. Mbeɛd ad s-negzem lbaṭaṭa, ad nernu brocoli-nni. Hatah. Atah, mbeɛd mi s-rniɣ tabaṭaṭat-nni, rniɣ-as yiwet ṭumaṭict, lmelḥ, tura ad s-nernu brocoli-nni. Ad t-iqlu. Ad t-qluɣ cwiya, alma yerḍeb cwiṭaḥ. Mbeɛd, ad s-xedmeɣ les épices. Les épices, cwiṭaḥ kan n lkemmun, kurkum, akked zanǧabil. D aya kan. Ati tura, mbeɛd mi t-qliɣ mliḥ, xedmeɣ zanǧabil, ifelfel aberkan, cwiṭaḥ kan, akked cwiṭ n lkemmun. Tura ad s-nerr tadimt, mi yewwa, ad s-nexdem cwiṭ uyefki akked ufermaj, ad t-nemmiksi. Hatah. Ati tura mbeɛd mi tewwa, tura ad s-nernu ayefki. Ad s-nernu cwiya ufermaj. Ati tura mbeɛd mi tewwa, bninet mliḥ, jerrbemt-tt-id ad tt-twalimt. Puisque brocoli d win yettaken tazmert s waṭas. Ncallah d winna ad kent-iɛeǧben mliḥ mliḥ. Akka ad kent-id-ssiwḍeɣ ar taggara n vidéo, ǧǧiɣ-akent lehna d lxir, ar tufat. Salam.